Китайра сиксе тухнӑ коронавирус малалла сарӑлать. Тӗнчипе хальлӗхе унпа 10 000 ытла ҫын аптранӑ. Шел пулин те, 300 ытла ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Чире Китайсӑр пуҫне Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенче, Японире, Австралире, Канадӑра, Францире, Кӑнтӑр Корейӑра, Таиландра тупса палӑртнӑ. Раҫҫейпе Китай чиккине хупнӑ пулин те пирӗн ҫӗршывра паянхи куна ҫак вирус икӗ ҫыннӑн пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре коронавируса хирӗҫ кӗрешмелли ӗҫ планне ҫирӗплетнӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкарта вӗренӳ ирттерчӗҫ. Вӗренӳ Премӗш хула больницинче иртет. Легенда тӑрӑх, хӑйне япӑх туйнӑ ҫын тухтӑрсем патне килнӗ. Вӑл коронавирус чирӗпе чирленине тупса палӑртнӑ. Пациент хӑй гриппа чирленӗ тесе шутланӑ. Ӑна ӳт-пӳ сурни, ӳслӗк, температура пысӑк пулни, вӑй чакни нушалантарнӑ. Тухтӑр малтанах хӑш ҫӗршывра тата мӗнле обществӑлла вырӑнсенче пулнине ыйтса пӗлчӗ. Пациент нумаях пулмасть Китайри Ухань хулинчен килнине асӑрхаттарчӗ. Аса илтеретпӗр, шӑп ҫавӑнта коронавирус эпидемийӗ пуҫланнӑ та. Специалистсем чире ҫирӗплетсен больница алӑкӗсене хупса лартрӗҫ. Врач тӳрех хӳтӗленӳ хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ оперативлӑ бригадӑна чӗнсе илчӗ. Йывӑр чирпе чирленӗ пациент ытти ҫынсемпе тӗл пуласран ӑна урӑх алӑкран кӑларма палӑртнӑ. Тепӗр самантрах васкавлӑ пулӑшу машини ҫитрӗ. Скафандр тӑхӑннӑ тухтӑрсем ҫынна ятарлӑ бокса вырнаҫтарчӗҫ. Вӑл вирус таврана сарӑласран ҫӑлать. Республикӑра ку вӗренӗве ахальтен мар ирттерме йышӑннӑ. Ҫакӑ пӑтӑрмах вӑхӑтӗнчи ӗҫ-пуҫа якатса ҫитерме пулӑшать. Врачсем хӑйсене чирлӗ ҫынпа мӗнле тытмаллине, эпидеми вӑхӑтӗнче халӑхпа мӗнле ӗҫлемеллине хӑнӑхаҫҫӗ. Чирлӗ ҫынна илсе каятпӑр БСМП отделенине инфекционный, унта специально хатӗрленӗ инфекционный бокс ҫак коронавирусран сыхлама, лечить тума. Вот ҫавӑнта ҫитеретпӗр ӗнтӗ вӗсене эпир. Вӗренӳ ирттернипе кӑмӑлсӑрланакансем те пулчӗҫ. Больницӑна кӗртменрен хӑшӗ-пӗри тухтӑр патне палӑртнӑ вӑхӑта ҫитеймерӗ. Пӗтӗмӗшле вӗренӳ лӑпкӑ иртрӗ. Республикӑри инкеклӗх медицини тата васкавлӑ пулӑшу центрӗ паянхи кун коронавирус чирӗпе чирлеме пултаракансене пулӑшу пама хатӗр. Паянхи кун пӗтӗм больницӑсенче, хулари больницӑсенче, ҫавӑн пекех районти больницӑсенче вӗрентӳ иртет. Тухтӑрсем коронавирус грипп чирӗ пек пулнине асӑрхаттараҫҫӗ. Уйрӑмлӑхсенчен пӗри сывлама йывӑр пулни. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш кунсенче ӑш-чик аптратма пултарать. Усал чир-чӗртен сыхланас тесен ансат йӗркене пӑхӑнмалла. Маска тӑхӑнас пулать. Ҫавӑн пекех алӑ ҫумалла кашни кунах. Ҫавӑн пекех пӳрт-ҫурта яланах уҫӑлтармалла. Республикӑра коронавируса хирӗҫ кӗрешме вара васкавлӑ пулӑшу кӳме пултаракан 100 ытла бригада йӗркеленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.